Central Lairam lungklai de Lairam times living man kut kan lai ha dengerous zarhkhat thawng chimnak kan ni lai cha adi dong kyang ya kan la cha ding kan so ha thawngchimnak na so ya is Lairam baletwa peng a Bangladesh pi a ungli arakan ni pung anrak achial nak ding cha arakan army ni khong ni chu plankan in tilwa nak ani tel ha baletwa peng kaladan diva show kwami na chu arakan army ni vauti zarhkhat a khat a wa thawngchimnak leng an tukter ha hi wa tukli hi Bangladesh in arakan ni pung in thawngchimnak shong baletwa peng I umni ding cha asi Bangladesh in arakan ni pung ha chu ni za khwa a ding a ni wa thing nan haulai khwa khat a wa thawngchimnak nan tuklai thazina kan in zo hle na lai khwa ngan deu ni kan deu nan haulai Bangladesh in arak thanding ni hi in jezat ansi piang hlang in kan hallo in zaruk shong dia kan the achiu ni in thawngchimnak dia ansin dia khwami pakhat ni chin arakan army tongpu nak a kum leria in kum somli kar pa po ra pa nan lai dia an khia cha a lu adu lo mi khwami nin somli leng chu vauti ni somthuma Central Lairam longlai pengkoma anlu Central Lairam I alut ni na hi kum somthum shong ni lo an sina sina lu adu lo mi cha azam ni an sina mai le zonga Central Lairam leya alut ding ni an inkhowi CBC US General Secretary Reverend Dr. Jelian Thang ni LCMC CT scan a on sing zale som yatin chok ni CT scan chu kum thong hi kulili dengerous ni khata khan LCMC a her ni tip ni man kho ding pathian china pechat nak le on nak cha man si LCMC complex tuma building a ni asi ki chan man nak hi Reverend C Changwal Chairman LKBK Assembly ni ashwai Reverend Dr. Jelian Thang General Secretary Chin Baptist Charges USA ni citizen chu a her ni tip ni damnak an mu nak na cha a le pathian thachwa an chokho nak na manro thra siding pathian sina pek chan nak angi CT scan chia nak room chu ribbon tan in a on Dr. Bizo Nunsang Medical Superintendent LCMC ni Longlai District ni a her ngai mi CT scan an ngei le mizapi cha a man kho ding in tlam tlien asi chunga alung lom bia chim CT scan hi kumthong ni kulili no hong ni kulili a khan Mumbai in Longlai LCMC a phanpi asi NEC tangka mangin sing zale somriat man asi kong achim CT scan hi Siemens company share asi 96 slice asi kong achim tu an chianak hi lana chun tuma cabin asiton CT scan chianak cha a anrem that kong achim phone CBC USA shwai tu na le Central Wile shwai tu tonnak an nge kumthong ni kulili vaupi ni somthum zana Chin Baptist Charges USA shwai tu na Central Lairam longlai phan ni na le Central Wile shwai tu na chu College Bank Wile meeting room a tonnak an nge Central Wile ni chun Chingunau USA na ni bookmark an tekton ni chunga lunglom bia an chin Wile Golden Jubilee celebration a pelpiding in an som na chun Golden Jubilee t-shirt and present phone na CBC USA le ni thil sum lo ngai Central Wile sina an pe iton ma ka hin de ti ngai an che I bong chat kho nak a chun I bong chat teng dingin malak si se tia kapni in an ling akin CBC USA le in Reverend Dr. Jelian Thang Reverend Dr. Charles Ronald Nun Uk Reverend Dr. Jumlian Huk le pu wangche uk an si Central Wile le in OB le CEC member na an si kumthong hi kulili vaupi ni somthum chiama hakha thanglang shwai tu na le CBC USA shwai tu na hi tomnak an nei longlaya hakha thanglang izo khet ni tu kumchumi an I mai thak ni na CBC USA shwai tu china an chin CBC USA ni sangau khwa in rok cha a nuai khat sin ruk thong som nga bu na kan te kumthong hi kulili vaupi ni a Central Lairam sangau khwa a real atla
in zali le somnga le avak ro thawng hi kulili biang rei khat ni thuma Chin Baptist Churches USA shwai tu na chu sangau khwa a kalin disaster management committee sangau china real ni inchung asho mi bom na noi khat sin ruk thong som nga antek na tia kan the disaster management committee sangau ni chung a hlei khun in Chin Baptist Churches USA sina sangau khotlang io in linglom na bia kan chin hiban tukin Chin Baptist Churches USA ni sangau khwa zone ruat in an kan bom ni chunga kan lung ai lom shingshani pathian ram chale ram limi pun cha rian an chuan na ka kan bia pathian ni athachwa na sun loi he an lam shwal dung jaw ko na se tia sangau khotlang ni haza kan champiak na tia an lunglom bia zong an lang ter sangau khwa a dial tlak ruanga har na tong ni nai Mizoram choza si se India choza pi zong ne ji man bom chan na ate na lo waile golden jubilee on na twa si waile golden jubilee on na changchu tum thong hi kulili vau pi ni som thum zan le sui nilam pathi le chewa aro pathi lom lai bazara twa si chanjar mang tu pu si je than lian si waile wa na te tu ni bule chung a bu tam pi an ajiam chwa ma ni zong an waile tu ne te ni phun dang ni zo chuk nak laka pathian shwai nak in tum som nga kan thar ve hi asum no tu jubilee chana zalong nak kan khwan kan min sal tam nak chungin chuak chang uchi zalong nak dal tu achi chang zalong kan si minung ni hin sal tam nak jemu kan ni chiao chu kan sal tam nak chung luat chang na uchi pu na wal chan de kho nak anei lo ni na zong sal tam nak in chuak chang uchi waile cham thar mino kan sal tam nak a swal chung chu kan sal tam nak chu chwa tak in kan ram le mi phun ser sian dingin lungkim wa nak ngei bu in pathian ni thua kan chwa shang se tia chin pu h zo thang lian former president ni pu rosung nu le pa le ma na upat bia ajiam chwa ma na ni hi nun ter chan na usi chu pathian thu chwa kan den na asilai hi Lairam chan chau na cha a su tung asilai lai pa cha chu na lo tin an I chwa kho na ha fa tin kan chan a haw sulam nei lam tha mu na dinga Mizoram shwai tu na zong tharum in kan no zong a her tho kan unaw ralzam kan dot na le nangamin an kho nak ding cha I kan chuan ni hi kan twa ding achini shim ase thung le lam chung I a ni kan siban takin kan unaw an si a kan ma kan si zonga phung lam kan zul a her kan rama ru thai si akar mia izo khen kan thiam a haw silo in kham tu a her waile ni atwa mi atam ngai ko chingchok ding asilo tilak si se khwapik hol cha si se chuan mi atam ngai ko lairam le lai ni pun chuak ni si chin ulo waile par chin ko se ya chin CYLA General Secretary pu Joseph Lalhin thang chin za ni waile ni hin bule chung mun ki pa a ni lai pa bial te akan huam di kan unaw raljam na cha a waile hi khat man nu tol lo in kan dio kam na aidin kan ngi chung chu aidin an ngi de lai waile member bial te na lai pa chuan bia chiang na ka hin rak itel chiao sa mu tu liao chu khri pa bu cha le tu chom nak cha I mat lo ngai in nan ko lai asina in na fa le chana na fa le zaitin da na chip na lai chip na o na ngi swal lai lo athian tu ni dam na kan te chiao fam ko se Myanmar ram arakan ram kul an har sat cha longklai pengkom a aidin an himla waile ni khwa tha ten kan wa kan mi phun akhat lo cha kan mi zuam kan ram le mi phun adam I mino na ni lam cha an zu na ha we tai chi do tu DRS kan dir na thong in kan ram adam ngai while kan plai keng hi phil shim ha ba usi mai le a ram fwai tu ding kan si kan ram cha a lung khatin chuan chin na usi ya chin while golden jubilee on mark chan han nak chu be chimnak le pasak na
mi phun lam hu sakna jubilee ang titlang zarhnak na in chanman asi e pu ti ro hi puyang finance secretary lunglom dia chimnak in chang thar asi GY tanga hinsap headquarters pasari le branch azari he roka Y le hi kum thawngchimnak le zakwa le somsari le ali jing ni kul le thum a dir asi tu dir huna Y le member thongsom nga le thong nga an LADC zarhkhat chung tu chimala siva gopal ready ni lungtlai khopi chung village council nga sina munthur bom pek nga kumthong hi kulli biang re khet ni thum chun hu suimilam pahni a chimala siva gopal ready LADC zarhkhat chung tu ni chun lungtlai khopi chung village council nga sina munthur bom pek nga ki munthur bom pek nak chanhan nak hi Chief Executive Member LADC Conference Hall ni ACE CEM LADC Office Dwala Munthur Bom hi pek asi Chimala Siva Gopal Reddy ni chun hi chanman nak atil mi lungtlai khopi chung village council na chunga lunglom dia chim lungtlai khopi chung hi kar kan hlan Mizorama khopi thiang hin bik sidingin chanlak aher thianhin nak chimnak zong hi chanlak ngai ahau lungtlai chu khopi thiang hin le nuam asi kho nak nga VC na chu asi kho chung izom dingin dia avya na caretaker ni chun Lai Autonomous District Council Revenue Collections ni munthur bom za cho asi kong achin chu khopi chung VC kip china paruk chiao pe asi kong le changan deu a chun an her ning hoi in tam deu pek an si munthur bom chu kholai deu a chia ding zarhkhat a voi hi bultol sise garbage bag zong zeimozat pek an silai kong chin harsan nak a a chun sanitation department LADC a theater ton dingin VC pol chu acha na hi chan hi pu HC wanlarwa puya sanitation and waste management officer ni shwai in pu ke lalthanjara executive secretary LADC zongni bechimna angi LADC day LADC rian chuan tu ni lungtlai khopi munthur anchar kum thong ni kulali vaupi ni kul lekwa jingka LADC rian chuan mani LADC day lungtlai khopi chung siangkip mun bepi nak muna munthur anchar hi munthur charnak chan hi jin suimilam paruka aropaki lungtlai bazar i tong na in hi mun in sangkip department kip chanvo i phot in tlangrian an chuan hi tlangrian hi Chimala Siva Gopal Reddy LADC zarhkhat tu caretaker lungtlai DC ni telpi in LADC kan nge hi asung loi tuk Lairam bijapi LADC de kut kantlai na LADC rian chuan na ni hina kan district copy thianhlim na tlangrian kan chuan kho hi asung loi tuk thianhlim na leya chancho chin na usi tia achim hi munthur char tlangrian hi pu LZ luanga Joint Secretary GAD Shwainak tanga chuan asi LADC tanga rian chuan tu tamngai tlang rian chuan nak an itel kho LADC hi kum thawngkhat le zakwa le somsari le pahni Mizoram Union Territory i kaiter asi kuma khan Mizoram Chimlei Poilakhe Regional Council munchung Lai Marale Chakma Autonomous District Council Pathum ahun i sem chuni vaupi ni kullekwa chu LADC de ya man asi theu Marale Chakma zongni vaupi ni kullekwa hi ansun sakve Lungtlai District Magistrate ni ASF zotnak kongkawa mizapi sina zul ding chathan achwa tuliao hi Mizoram chung munkipa vok zotnak African Swine Fever ASF akar ngai lungtlai ko chung zonga vok thi ngai chang The Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases in Animals Act 2019 ni alang terban tokin lungtlai district chunga vok zuat mi an himnak ngale mizapi ngandamnak cha lungtlai district magistrate pu Chimala Siva Gopal Reddy ni chun section za somli lepali CRPC 1973 cherchan in biang rekhet ni khat khan atang le ban tukin chathan achwa pakhatnak
Longlai district leng in vokla khat asi pahni inaka infected area a vokle voksa in sermi thil lak lekuat anga alo pathungnak vok dam lo shim tha le zuar lo ding apalinak vok that mi ni and veti department ni adam ko ti thei pinak cha ngeilong ni vok tha ding asi panganak vok dam lo thi a a chun and veti department a thei ter chol ding aparuknak vok thi po thupia bleaching le chung he phum ding asi hi nolpek azul lo mi chu section za le somriat le pariat IPC phung bantukin shem ansilai tu zarhkan thawngchimnak chu hivial hi aseri I azau tu le angai tu na nandi lak chunga kanilom mai zarh le ya kani tong chan te na lai